6×10 = 61, 6×2 = 62, 6×3 = 63, 6×4 = 64, 6×5 = 65, 6×6 = 66, 6×7 = 67, 6×8 = 68, 6×9 = 69, 7×0 = 70, 7×1 = 71, 7×2 = 72, 7×3 = 73, 7×4 = 74, 7×5 = 75, 7×6 = 76, 7×7 = 77, 7×8 = 78, 7×9 = 79, 8×0 = 80।